Desde la seguridad comenzamos esta nueva edición, porque en el siguiente informe nos vamos a centrar en la fase de pruebas de choque a la que fueron sometidos los 3 muscle car más icónicos del mundo. El organismo encargado de realizar estas pruebas es el Instituto de Seguridad de Estados Unidos y los modelos Ford Mustang, Chevrolet Camaro y Dodge Challenger. Pues resulta que el Insurance Institute for Highway Safety, el equivalente a EuroNCAP estadounidense, decidió poner a prueba 3 autos protagonistas de pósteres y sueños de adolescentes, y no tan adolescentes, como son estos vehículos, los Pony Cars actuales por excelencia. En definitiva, es un comparativo entre deportivos a los que claramente el organismo de seguridad reconoce que son muy rápidos. Pero tras estas pruebas no puede sino corroborar que hay bastantes cosas que se pueden mejorar. ¿Cuál muscle car es el más seguro? ¿Existe riesgo de lesión o muerte al conducir estos deportivos? Las pruebas realizadas en las versiones 2016 del Ford Mustang, Chevrolet Camaro y Dodge Challenger utilizan 6 puntos clave: choque frontal con un 25% de superficie de impacto, choque frontal con un 40% de superficie de impacto, resistencia del techo, impacto lateral, efectividad de asiento y reposacabezas y sistemas de seguridad para la prevención de colisión o atropello. Bien, veamos. En esta fase del crash test no hay estrellas y el galardón se llama Top Safety Pick o Top Safety Pick Plus. Para conseguir el primero, el vehículo debe sacar una buena puntuación en 5 pruebas de choque y una puntuación básica en prevención de accidentes frontales. El Top Safety Pick Plus exige eso mismo, pero con una nota en prevención de accidentes frontales avanzado o superior. Lo cierto es que ninguno de los 3 consiguió alguna de estas calificaciones. En prevención de colisiones frontales, Mustang y Challenger aprobaron ajustados con un Basic de nota. Pero el Camaro no realizó la prueba porque no cuenta con este tipo de seguridad preventiva y necesita una actualización para ponerse al día. También es el único que queda en deuda en cuanto a la protección que ofrecen los asientos y apoyacabezas. En cuanto a resistencia del techo, tanto Challenger como Camaro consiguen un solo aceptable. En conjunto, el Mustang es el más seguro, pero la prueba de choque frontal a 64 km por hora contra un muro que cubre o afecta el 25% de la trompa del auto se conforma con un aceptable frente a un bueno del Camaro. Eso sí, el Challenger obtiene un marginal en esta prueba, que se ha convertido en un dolor de cabeza para más de un fabricante. En resumen, el Ford Mustang consiguió hacerse con la mejor valoración de estas 3 pruebas de choque, ya que el modelo del óvalo obtuvo buenos resultados en términos globales, llevándose tan solo un tirón de orejas en la polémica y ya citada prueba Small Overlap Test, donde ha conseguido una puntuación de aceptable. En el caso del Chevrolet Camaro, los resultados fueron similares al auto de Ford. La reciente actualización sirvió para mejorarlo sensiblemente en materia de seguridad. Sin embargo, el instituto señala que su puntuación se vio penalizada por una resistencia del techo calificada con la calificación de aceptable y la ausencia de ayudas a la prevención de colisión o atropello. La peor nota en seguridad se la llevó el Dodge Challenger, un deportivo que, según el Instituto de Seguridad estadounidense, tiene graves deficiencias. Es justo reconocer que el Dodge Challenger es el más veterano de los 3 modelos utilizados, empleando una plataforma desfasada y con mínimas mejoras desde que fuese lanzado en 2008. El organismo encontró graves problemas de seguridad a la hora de evaluar los resultados del Small Overlap Test. Tras el impacto, la rueda frontal izquierda invadió el habitáculo, llegando a atrapar la pierna del dummy y alcanzando así la puntuación de marginal. Del mismo modo, la deformación del habitáculo y la protección de asientos y apoyacabezas resultó peor de lo esperado, consiguiendo la valoración de aceptable. Así, luego de haber visto estos deportivos puestos a prueba para comprobar su seguridad, nos vamos a un corte. Ya regresamos.